Provedór Direitu Umanu no Justisa husu Autoridade Judisiária atu buka tuir sidadaun ne'ebé fasilita ema estranjeiru hodi instala scam call center iha Timor-Leste. Antes ne'e Autoridade Seguransa detein sidadaun estranjeiru 300 resin, tanba alegadamente hala'o atividade jogu online ilegál. Arguidu sira mós tuir ona julgamentu iha primeiru interrogatóriu, no hetan ona medida koasaun husi tribunál. Haree ba númeru arguidu ne'ebé boot, Provedór Direitus Umanus no Justisa husu ba autoridade timorense hodi buka tuir ema ne'ebé fasilita arguidu sira hodi tama iha Timor-Leste. Ha'u hanoin dehan investigasaun ne'e tenke rigór, atu iha laran, atu iha advogadu, atu iha juís, ka atu iha ministru, ka atu iha sé, kuandu implikadu, viola lei, lori ba lei. Ita la haree dehan ninia be kargu, nia asume kargu ne'e. Mas violasaun ne'ebé ke nia halo. Portantu, ita julga ema ne'e bazeia ba sala. Ó atu advogadu, ó atu, se ó advogadu, quer dizer, ó viola ó-nia juramentu atu sai advogadu, atu defende povu ne'e. Se ó juís, aat liután. Ou se ó ministru, mak ó envolve iha fatin sira-ne'e, ne'e ó aat liután. Ó uza ó-nia pozisaun públika ne'e atu fasilita buat ne'ebé ke interese ba ó-nia an de'it, la'ós ba povu. Ne'e viola, ne'ebé investigasaun la'o se, sé de'it tama iha, atu to'o ikus investigasaun dehan Virgílio Guterres mós envolve la, kaer Virgílio Guterres ba iha laran. La importante nia provedór ka la provedór. Nia kuandu envolve, ne'e kualkér, tanba ne'e mak dehan justisa ne'e. Sidadaun estranjeiru sira ne'ebé autoridade seguransa detein durante fulan ida-ne'e iha área Tibar 61, Bebonuk 96, Manleuana 29, no Meteaut 27. Husi arguidu sira-ne'e tribunál aplika medida prizaun preventiva ba arguidu na'in ida, no arguidu sira seluk tribunál aplika de'it medida aprezentasaun periódika no medida kausaun husi dolar 2000 to'o 3000. No daudaun ne'e autoridade seguransa mós detein tan sidadaun estranjeiru na'in 76 iha área Comoro no Ulmera, hodi kumpre oras 72 molok submete ba primeiru interrogatóriu. Santina de Jesus, Romaldo Neves, GMN.